اوكي. كلاود سيكيورتي. احنا بعد ما خلصنا النتورك سيكيورتي في الامبلمنتيشن نجي نمر على الكلاود سيكيورتي. طبعا الكلاود بقى من الاشياء المهمه جدا، وبقى كل الشركات برجعوا للكلاود، لانه الكلاود بوفر لك الخدمه، وتستغنى من انك تعمل داتا سنتر، وتستغنى انك انت تعمل كنترول بالنسبه للانفراستراكشرز. لانه الكلاود انت بتاخد الحاجه داير مثلا 10 جيجا بايت، تاخد 10. داير 20 جيجا بايت، تأجر 20 جيجا بايت. داير كمبيوتر بروسيسور بتاعه عالي، تأجر كمبيوتر بروسيسور عالي. داير لمدة ساعة، تأجر لمدة ساعة وتفكه. so it's very reliable. بدل انت تخسر ملايين عشان تعمل الحاجات دي، انت بتأجر قدر الداير فقط. فده ميزة كويسة جدا في الكلاود وكده. طيب نشوف الكلاود سيكيورتي implementation. في الكلاود سيكيورتي implementation هنشوف الكمبيوت والستورج والانتجريتي and auditing, resource policy, secure management, high availability across the zone and network. طيب نشوف ال high availability across the zone، ونشوف ال resource policy، ونشوف secure management، وال integration and auditing. طيب ال high availability across the zones. Unique physical locations within the regions with independent power, network, and cooling comprised of the two or more data center. فعشان يكون secure طبعا high availability واحد من المثلث بتاعنا بتاع ال CIA. فبكون في زون، مثلا زون 1، زون 2، زون 3، والزونز ده بيكون independent، كل واحد مفصولة في ريجن براو، وهيكون الباور والنتورك والكولينج كلها مفصولات مع بعض. ليش؟ عشان واحد يتأثر بالتاني ما في. فقلنا حتى الانفايرومنت بتاع الزوم بيختلف من الزوم للزوم. مثلا ضربنا مثل قلنا ممكن يكون في زوم 1 ده في كاليفورنيا، زوم 2 ممكن يكون في شيكاغو، زوم 3 ممكن يكون في فلوريدا. عشان اي واحد بيكون الانفايرومنت بتاعه بيختلف والويذر بيختلف، عشان لو حصل اي حاجة في الزوم بيكون اننا الزوم الثاني اب عشان يعمل لنا هاي افيلابيلتي. بعد كده نيجي نشوف الريسورس بوليسي ذات ستيت وات اكسس ليفل. طبعا الاكسس ذاته بيكون في الليفل، في بريفيليج ليفل وفي هاي ليفل وكده. فلازم يكون في بوليسي انه اي شخص بيخش على الكلاود يكون عنده ليفل بتاع الليفل بتاع اكسس بالنسبه له، هل هو بياخد هاي اور لو اور كده. طيب particular resource كويس ensuring that the principle of لازم شنو ده حاجه مهمه جدا، principle of low privilege. يعني انت عشان ديما تكون سكيور ديما تحاول تدي اكبر عدد من الناس low privilege، يعني ما عندهم خاصيه بتاع انه ما يكون عندهم صلاحيات كثيره. كويس عكسيه هاي بريفليج، لانه انت لما تكون لو بريفليج التاثير بيكون اقل، يعني ما تدي صلاحيات كثيره.
ما زي اننا في البلد اي شخص بيكون عنده فول باور، يعني الرئيس بيكون عنده فول باور. هسه امريكا هنا مثلا الباور مش مقسمة الى 3 مثلا، ال ال البريزيدنت والكونغرس والجوديشن، فكل واحد عنده باور معين. ليه؟ عشان شنو؟ عشان ما في زول يستحوذ على الباور. ما عندنا هناك في العالم الثالث الرئيس بيكون مترئيس كل شيء، والكلام اللي قال يمشي لو في القانون ولا في المجلس ولا في بتاع. هنا برضو الكلاود لازم يكون تستعمل نظرية principle of low privilege. كويس. it's a forward the resource security and auditing compliance. طيب secure management cloud secure cloud server providers CSP. طبعا قلنا زي ISP انترنت سيرفر بروفايدر، هنا برضو كلاود سيرفر بروفايدر. ومثال بالنسبه له شنو؟ زي عندنا مايكروسوفت عنده الاجر، والجوجل عندهم شنو؟ عندهم ناس جوجل، ناس الامازون عندهم AWS، مش كده؟ AWS. ناس ويندوز عنده ازور، ناس ويندوز. اي مايكروسوفت عندهم اجور، يا مايكروسوفت بس ويندوز. يس. فده بيسموه CSP كلاود سيرفر بروفايدرز over cloud service for the centralized secure storage and across the application source. طيب السكيور it's anything that you want to control across to such as API, keys, password, certificate, tokens and category key. كويس. ديل هم بيعملوا شنو؟ storage. وبعد كده انت الباقي تعمل كنترول لباقي الاشياء دي، الباسورد والسيرتيفيكيت والتوكن. integration and auditing. Integration is a process of the how data to be handled from one point to from input to output. The cloud auditor, it is representable responsible for ensure that the cloud auditing مسؤول من شنو؟ responsible ensure that policies, procedures and secure control define how being implemented. The cloud auditing بيجي بيتأكدوا من انه شنو البوليسيز والبروسيدرز هو ال secure control. طيب ده عن الكلاود سكيور كنترول. نيجي نشوف الاستورج. طبعا كلاود اغلبيته استورج، يعني 90% استورج، مش كده؟ هسه لما تقول كلاود طبعا الناس طوالي بفهموا بس استورج، لكن هسه بقى الكلاود استورج، وبقى فيه برضو ال الانفراستراكشرز، يعني الفيرتشوال ماشينز، تقدر تأجر فيرتشوال ماشينز. طيب الاستورج مربوطه به مطلوب مننا نعرف البيرميشنز والانكريبشن والريفليكشن والهاي افيلابيلتي، لازم ده يكون موجود في الاستورج. البيرميشنز اننا في البيرميشن اننا شنو؟ read write delete files on the computers. ده البيرميشن المفروض احنا نتحكم فيه في الكلاود وكده. اما الانكريبشن طبعا use encryption data in transit and storage. لازم الداتا، لانه احنا الكلاود ديما بكون عندنا
الداتا في ترانزيت، لانه انت تمشي ديما الداتا بتاعك مش ثرو الانترنت، لازم يكون شنو؟ يكون انكريبت. كويس. وحتى الداتا الموجوده في الكلاود لازم يكون انكريبت، عشان لو حصل اي اوت بريك بكون اتس سيف. replication a replication it's a process of transferring data from one location to another is known as data replication. اذا اننا storage the cloud لازم يكون شنو عندنا؟ replica. يعني نفس الكوبي الموجود هنا لازم يكون هنا كوبي في محل تاني برضه. طبعا ده برضه نوع من الاستورج، عشان لو حصل اي حاجه هنا انت بكون عندك الجزء الثاني هنا. الهاي افيلابيلتي، high availability طبعا لانه بوفر لنا availability. The high availability refer to architectures within one or more service running parallel with شنو؟ with the main one. يعني إن إذا عندنا cloud و الداتا مثلا مخزن هنا في السيرفر، لازم يكون في سيرفر تاني، والاثنين دول بيشتغلوا بارل، يعني الاثنين دول بيكونوا شغالين مع بعض، عشان لو اي حاجه حصل دروب هنا الثانيه طوالي يعني بقوم بمحله. يعني ما بكون بس في سيرفر واحد لما يعمل داون ينتظر لحد السيرفر الثاني يعمل اون، لا، في اثنين بيكونوا اصلا شغالين بررا مع بعض، يعني شغالين مع بعض. فعشان كده لو حصل اي داون في واحد فيهم انت ما بتشعر انه حصل داون، لانه الثاني طوالي بقوم بمحله قبل ما الثالث يعمل اون وكده يعني. فالاثنين بيكون شغالين برر، فده بوفر لنا هاي افيلابيليتي، يعني ما بكون في قطع اصلا. حتى لو في قطع بكون fraction of second انت ما بتشعر به. طيب احنا ما زلنا نتكلم عن الكلاود سكيورتي امبلمنتيشن. نتكلم عن النتورك، virtual network, public and private subnet, segmentation, API, inspection and integration. طيب تاني برضو نعيد انه احنا الكلمات ده كله مرينا عليه في البداية، وهنا نشوف انه بيطبق كيف الامبلمنتيشن بتاعه كده. ف في الكلاود في النتورك اننا الفيرتشوال نتورك use software contains virtual machines and device regardless of location. يعني بكون في virtual machines، احنا بنخش على الفيرتشوال ماشين ونشتغل به. زي ما قلنا انت ممكن تأجر الليلة انت ممكن تمشي تعمل كمبيوتر في كلاود عادي جدا. لو عندك الكريدت كارد طبعا، لانه عشان تعمل ساين مثلا ل AWS او لاجور بدوك فري تايم انك انت ممكن فري ستورج، فري تايم انك تعمل فيرتشوال ماشين هناك، كمبيوتر انت بتتحكم فيه وتنزل فيه حاجات الداير وكده، وبدوك عدد ساعات معينة فري. بعد كده لو زدت منهم انت تزيد ال الساعات بتاعك بتاع تشغيل، او تزيد الاستورج. هم بدوك استورج معين، كم داير استورج زيادة ممكن فاي زول ممكن هسي ممكن يمشي ل AWS امازون وينزل بياناته، بس مطلوب انك لازم يكون عندك كريدت كارد تنزل بياناته، عشان لو مشيت اوفر ليميت بيخصموا منك وكده. فممكن عادي جدا تعمل اساين وتعمل بدوك كمبيوتر يعني فيرتشوال ماشين عادي زيه زي ويندوز، ممكن تاخد لينكس وكده. لو في زمن نجي نشتغل الحكاية دي هنا مع بعض، انه كيف انه نعمل ساين اب لفيرتشوال ماشين ونشغله كيف وكده. طيب public and private subnets send all the outgoing traffics
uh, anything of CIDR classless until domain routing. ففي النتورك في راوت، انت بتعمل راوت مثلا من راوتر لراوتر تاني، تعمل لهم راوتين عشان يعمل راوت للداتا او يحول الداتا كله من راوت لراوت. فاذا كان انت انك دار تحول كل الداتا من راوتر لراوتر بدون اي قوانين، تستعمل السي اي دي ار classless domain routing. البلوك بتاعه بيكون 0.0.0.0.0. كويس. فده بقوم بحول لك كل الراوت، مثلا في الكلاود بقوم نحول كل الراوت عن طريق الراوترز بالسي اي دي ار. طيب اننا تاني اننا اي بي اي، و اي بي اي اختصار ل application program interface. Application Programmable Interface Security. It is a port face that refer to the procedures. One minute. Okay, sorry. طيب قلنا ال API it's اختصار لشنو؟ Application Programming Interface Security. It is a port face that refer to some procedures and technologies that protect application program interface from militia attack or mesh. del API. طيب what else؟ also في النتورك عندنا السيجمنيشن. لما كنا نتكلم عن النتورك سكيورتي اتكلمنا عن سيجمنيشن. السيجمنيشن شنو؟ هو نقسم النتورك الى مجموعة من الأقسام، مش كده؟ قسمنا النتورك بتاعنا إلى كم؟ الزول بيستحضر كم؟ النتورك قسمناه إلى زومز، مش كده؟ ليه نقسمهم على سيجمنيشن؟ طيب قلنا قسمناه إلى النتورك بيكون مقسوم على أقسام صغيرة، وبعد ذاك من ناحية السكيورتي برضه نقوم نقسمهم إلى 4 أقسام. في زول بيتذكر شنو؟ الفي الفيرتشوال لا لان ولا أها فيرتشوال لان، في لان. أوكي. في لان قمنا عملنا اللوكال اريا نتورك، وقلنا اكسترنال، اكسترا نت، اكسترا نت وانترا وانترا نت. نت بتاع انترنت العساكر، بتاع العساكر اسمه شنو؟ ديميليترايزيشن دي ام ديمترا، دي ام زي. اوكي. ديمتراليزيشن. ديميليترايزيشن يا والتاء ديل 1 2 3. طيب والثانية طبعا النتورك الانترنت طبعا ده بابليك. طيب شنو الفرق بيناتهم الثلاثة؟ الانترنت اي ديل منو؟ الانترنت ده احنا شبهنا انه لو عندنا مثلا ديلر او شركه ده بتاعت الموظفين الداخلين للشركه الام. والاكسترا نت ده لو سوري لو يعني الانترنت دي لو شركه تويوتا مثلا الموظفين الداخلين للشركه. ولو في الامبلوي، ديلر بيتعامل مع الامبلوي. الشركه يعني الامبلوي. اوكي. والاكسترا نت ده للثيرد بارتي. الثيرد باري. جود.
والدي ام زي الدي ام زي ده ما بين الببليك ولا يستخدموا الاثنين؟ هو منطقه للببليك وللشركه ذات؟ بيكون فيه زي شنو؟ شنو بيكون فيه السيرفرات الفاير وول بيكون آه فيه شنو؟ فيه اتنين سيرفر مهمات، الايميل ايوه الايميل صح، السيرفيس بتاعت الايميل ومثلا الويب سايت تقريبا ويب سيرفر. اوكي جود، نفصلهم بشنو؟ بالفاير وول. جود انت كده عرفت الانستراكشر بتاع ال النتورك، ده الاقسام يعني بكون كده. ومن ناحيه السكيورتي جود. طيب فقلنا احنا طيب نقسمهم ليه؟ نقسمهم لانه فيه سكيورتي ايشوز، والكلاود برضو نقسمهم ليه من اجل ثلاثه اشياء: واحد من ناحيه السكيورتي، اثنين من ناحيه البرفورمانس، ثلاثه من ناحيه الكومبلاينس. اوكي، واضح الحاجات دي داير الشرح له ولا واضح؟ كويس. مثلا ان انا user قال لك should not communicate directly to database ده اهم سيرفر طبعا بيكون فيه البيانات. فاليوزر ما نخلوه دايركت، يكون دايركت communicate with database. البرفورمانس دايرين هاي باندويث، تكون الترافيك هو موزع وما يكون فيه شنو ترافيك عالي ويكون لو، عشان كده يكون هاي برفورمانس. الكومبلاينس mandatory recommendations of PCI compliant لازم يكون شنو لما يكون مفصولات نقدر نعمل لهم، نقدر نراجع ونلقى انه بتطابق على البوليسيز بتاعنا، ما بكون يعني فاقد بوليسي وكده. طيب نيجي نشوف الكمبيوت. ما معنى الكمبيوت؟ جاي من كمبيوتر. الكمبيوت شنو طيب؟ إذا كان الكمبيوتر بالعربي حوسه. الحوسبة، الكمبيوت معناه الحوسبة أو الإحصاء، جاي من كمبيوتر المهم في النهاية. طيب في الكمبيوت عندنا security group، dynamic resource location، instance awareness، virtual private cloud VPI، endpoint، عندنا container security. طيب الديناميك resource location، resource that move along an assigned path network and may transport entity between the locations as forklift wallet. يعني ده بكون حركة بتاع ال البيانات من مكان لمكان. كويس. اننا السكيور جروب لازم يكون اننا يوزر اكاونت جروب، واننا كمبيوتر اكاونت جروب and other groups. ده كله عشان من ناحيه السكيورتي. لما نيجي نعمل configuration بكون اننا جروب ناخد فيه ال اليوزر اكاونت كلهم في جروب، عشان الجروب ده بيكون لهم صلاحيات معينه، بريفليج معين. بعد كده بيكون ان حتى الاجهزه برضو بيكون برضو في جروب. مثلا اجهزه الكمبيوترز جروب ده ممكن يكون السيرفرز في جروب برام، والويب سيرفر في جروب برام، والايميل سيرفر في جروب برام وكده. فلازم نعمل جروبس، فده بيقولوا security جروبس. ما كل اليوزرز والكمبيوتر بتاعنا نديهم كل الصلاحيات، كلهم نقسمهم الى small group depend to function of any group عشان نقدر نتحكم من ناحية السكيورتي وكده. طيب instant awareness، virtual service instance for the public or private uh, cloud network. It's referred to as cloud awareness virtual service instance.
طيب عندنا الثالث الجزء الأخير في ده عندنا virtual private cloud زي ال virtual network virtual private cloud and VPI. طبعا security plus فيه اختصارات كتيرة يعني زول لازم تحفظ الاختصارات دي، وناس الامتحان بيصروا انه يجيبوا اختصار بس. طيب ال VPI and enable the private connections between your VPI and AWS Amazon Web Server Service. كويس. Virtual Private Cloud ده تقدر تربطه بشنو؟ ب AWS Service. كويس. بعد كده انت لما تربطهم بعد ذاك انت ممكن تشتري منهم الحاجة الدايرة وتقدر تعمله في شكل هايبريد. طيب container security it's practical to protect containerized application from potential risk using containers of security tools and policies. نقسم الكلاود بتاعنا إلى مجموعات عشان نقدر نتفادى عملية potential risk إذا في ريسك كبير وكده. إذا كان كله مقسم للكونتينرز لما يحصل ريسك في كونتينرز واحد بيكون التانيين يعني أنا بحمل كلاود كله، لكن برضو من ناحية security نقوم نقسمهم برضو إلى كونتينرز. طيب السوليوشن شنو؟ السوليوشن بعد ما شفنا الحاجات دي كلهم السوليوشن شنو؟ إننا مجموعة من السوليوشن. إننا ال CAP CASP وإننا application security إننا next generation security web gateway SWC. قابلنا next generation شنو؟ كلمة ده قابلنا next generation واحد يتم next generation قابلنا firewall. firewall. yes net generations firewall. طيب إننا firewall considerations in the cloud environment. طيب نشوف الكلام ده. ديل بكون السوليوشن طبعا الفاير وورد والابلكيشن سكيورتي والنكست جنريشن سكيورتي ويب جيت واي security web gateway SWG and CASP ده نشوف ده شنو. CASP ده Cloud Access Security Broker. ده بروكر مهمته شنو؟ بيشتغل بس سكيورتي كلاود. اوكي. Cloud Access Security Broker CASP. كويس. By integrating CSP, you can make secure policies working into the cloud. It can be implemented as a cloud software, local security application, or cloud-based security solutions. CASP provided شنو؟ ده بوفر لنا شنو؟ بوفر لنا الفيزيبيليتي والcompliance والthreat protection and data security. ده الفانكشن بتاعه أو provided what؟ provided visibility, compliance, threat protection والdata security. طيب تاني من السوليوشن إننا application security والكلمة ده مهم جدا WASP standard of Open Web Application Security. Open Web Application Security Project اسمه OWASP Open Web Security Project
it is شنو هو ده non-profit non-profit foundation كويس عبارة عن منظمة that work to improve the security of the software. يعني هم منظمة شغالين بس يعملوا شنو يعملوا improve شنو لل security بتاع السوفت وير. ده واحد من السوليوشنز بتاع الكلاود security. تاني من السوليوشن SWG next generation security web gateway security web gateway next generation security web gateway. It is new cloud native solution. ده واحد من الحلول الجديدة for protecting the business against شنو against sophisticated cloud-based threat and data dangers. يعني ده شنو بيحمي من ال sophisticated الثreat الهجمات المؤقتة sophisticated and data dangers. ده مهمة ال SWG أو ال Secure Web Gateway. ده واحد من السوليوشن. Another solution firewall considerations and cloud environment link regular firewall cloud firewall. It is secure solution of the filtering out potential damage of network traffic. في cloud firewall و regular firewall الاثنين ديل بيحلوا لنا مشكلة بتاع شنو potential dangers network traffic. طيب cloud native containers and third party solution. قال لك customer frequently inquire about whether they should utilize cloud native security measurement or third party solution. ده كله حلول بتاع الكلاود. طيب نيجي نشوف الكلام بتاع الكلاود ده كله. اوكي في حاجة هنا المفروض تتعمل قبل اوكي this one here this one اوكي now كده واضح مش كده؟ alright. Okay, go ahead. This video is on deployment models for mobile devices. Let's talk about some deployment models. No, not this one. My devices are now okay, this one, yes. This video is on cloud security controls. Cloud is great because organizations can hand off most of the responsibilities to a third party. Traditionally, all responsibilities lie with the end user, from physical security to electricity. But there are some areas that end user still retains responsibility for, like securing data. Cloud customers are usually responsible for things like securing their own applications, systems, and datasets running in the cloud. That means you have to prevent attacks that leverage traffic to your specific application and update and patch software you install or run on cloud resources. This is one of the biggest challenge we have as we migrate more heavily towards cloud computing, is the ability to protect data that is stored external to our organizations. Usually cloud vendors offer security control tools. You call this cloud native tools, but you could also use third-party tools from third-party vendors. Cloud native controls are good because it's customized for defending the provider's infrastructure, has pre-built security policy and firewall rules, and is already integrated with other cloud services like logging and reporting. And most of the solutions are free or cheap.
However, protection is limited and can only be applied to cloud resources managed by the third party and doesn't offer a holistic solution. I'd like to remind you that businesses usually have their own on-premises network as well. This is why it's usually combined with third-party solutions. Hybrid solutions provide a holistic approach when safeguarding both on-site and third-party cloud-based resources. Let's talk firewall, for example. You have a firewall for your business network that may be on-premise, but you're gonna need a firewall as well for your cloud resources. Cloud provider usually have a firewall and comes as a as-service solution and can easily be integrated into your overall cloud package and can be deployed and managed through a single platform. You're going to have to look at numerous factors like cost, need for segmentation, manageability, flexibility, scalability, and so on before deciding what to go with. And sometimes it's not that simple. Most organizations utilizes a tool called CASB, Cloud Access Security Broker. This is a software that is utilized to implement organizations' security control. Cloud Access Security Brokers are on-premises or cloud-based security policy enforcement software that is placed between cloud service consumers and cloud service providers to combine and interject enterprise security policies as the cloud-based resources are accessed. It includes all security policies to include authentication, single sign-on, credential mapping, authorization, encryptions, and so forth. There's also a similar tool called Secure Web Gateway, which is a network security solution that may be deployed on-premises or via the cloud, and it enforces business policies and screens internet-bound traffic. While security controls are good, keep in mind you also need to ensure availability, and having too much controls might slow things down, and there has to be a good balance between the two. Cloud needs to provide high availability rate. High availability rate is just ability to function even if some of the components fail, and is often indicated using set of nines like 99.999 availability rate. High availability across zones refers to systems that are reliable enough to operate without interruption. There's systems that's been tested heavily and include redundant components. They ultimately provide high operational performance and quality. Usually high availability is achieved with multiple servers running together as one. Other servers share the burden with the primary server. A continuously operating storage system is known as high availability storage. Redundancy is the key to high availability because it allows data to be stored in multiple locations and it removes a single point of failure. This is basically what provides replication capability as well. Replication is the process of transferring data from one location to another. In a disaster, this technology allows organizations to have up-to-date copies of its data, and this is the reason why cloud is heavily used. Also, it allows dynamic resource allocation. What this means is it allows allocating virtual cluster resources based on demand. And because cloud is virtualized, it's easy to manage all of these resources, and virtual network uses software to connect virtual machines and devices regardless of their location. Also, cloud offers instance awareness. Cloud instance computing is where a single piece of hardware is turned into a software that runs on several computers. A cloud server can easily be relocated from one physical machine to another without causing any downtime. Usually all these resources are accessed through VPC. VPC endpoint allows you to privately connect to your VPC to supported services. It doesn't require you to deploy internet gateway, network address translation, or VPN. Virtual private cloud also allows you to segment network. Network segmentation divides a network into multiple segments or subnets, each acting as its own small network. You can have public and private subnet. A public subnet is a subnet that is associated with the route table that has a route to an internet gateway, and private subnet is a subnet that is associated with the route table that doesn't have a route to an internet gateway. Resources in a private subnet cannot communicate directly with the internet and vice versa. Cloud also needs good resource policies. Policies can be implemented in cloud using various ways. Container security is one of them. Container security is the process of implementing security tools and policies to assure that your container is running as intended, including protection of infrastructure, supply chain, runtime, and everything in between. Admins can also set group settings. Users and computers can be grouped into security groups, and they can be given proper rights and permissions to execute specific activities. You can set permissions to read, write, and delete files, and can grant what is needed to a user or a group or even an application. Access permissions can be assigned to a specific client or server and directories within that system, program, and data files. Admins also have control for encryption. Admins can dictate what kind of data should be encrypted and can vary from scenario to scenario. Cloud also needs secrets management, which refers to tools and process used to manage digital authentication credentials like passwords, keys, APIs, and tokens for usage in applications, services, privileged accounts, and other sensitive parts of the IT ecosystem.
Cloud also needs a way to audit. Security audit is a method of evaluating security of a company's information system by analyzing how well it meets a certain set of criteria. This is critical for cloud that's storing the data. Storage security audit is usually done by a professional using methodological assessment and verification of storage infrastructure security and information management procedures. A third party or someone from internal can perform the audit. Audits should check for numerous things, including API vulnerabilities. API security is a broad phrase that refers to procedures and technologies that protect application programming interface. APIs have become a big target for hackers since they are essential for designing web-based interactions. Application programming interface basically makes software development and innovation easier by allowing apps to communicate data and functionality, which can leave room for a lot of vulnerabilities if not secured properly. Win the winter with the coolest styles. Be ready